Tole ang pho je khe bo Bangalore ma thanng nai ha. Bodei khe no ang pho ju ni ka tong chu ha, bini le khe bo no Bangalore thanngmo koi train rao ma kamo no. Ang ba para tongma buktui si bisni. Wa, tole ang pho bo train ma kamo last time ni sai khora ha no se kha thanngmo kau kho thanng sa, tai bo le sa sa kha tongmo, tole kha thanng kho tha. Je pha nai club se song cha aro se pho. Bangalore souh khe ane, kutai rok tak tak si kho ye je pho ane. Naro restaurant rao thanng kho berai kho ye photo rao bu kho ye asta khe ane. Aro le thung gani sko. Mama kaham de tong? Kaham no tong le. Oh. Khe sra berai nai gra nai ha. Achouh di. Ya. Mama nung rang su nangma rao lamaimo kha, thing yo lamai ou mama. Ang pho lanai na le nang tongmo no bo dogan mandi rao ta tisa nai, ane mai khe 20 ya 25 30 pho se la ou. Oh. Abo ong khe aini thing lamai ou mama. 20,000 jora khuinang thanng nai ha na mama. Do, do, kokroi. Bo 20,000. Ro khe 20,000. Abo khe, bo khe ang khe nougkha tha tham ni lanai. Bai ye, buskang 15 tarik June wo khe ang sunai ha nung no bo rang. Sotkora wo 20 taka dor hisab khe ye. Hing khe mama, tre brouh tong khe, jepho aini thing lamai ou hing sa di na ska. Ang sanai na. Nung pho nangmo khe tre lamai ou. Nang khe ang khupo khe phinai nung no. Hing khe mama thanng gra nai ha. O, do. Kodok malung. Malung kama khe pore do, lekha mai ongnai se, malai. Achi no chi school thani de, chi school betha tongthou. Tongthou o. Ndo tha thamai no sa ma samung se sla sla no sla ya rao no. Betha tongthou kha bo de malung. Apa le bo tei thang achi. Mpha. Mpha ba dukan no nak. Mpha ba dukan achouh tong le. Di malung. Than ha to achi. O, than di. Taoh le ri bigra, glak le ri bigra, sotkora 20 taka ma, taoh sei. Ang nouhkhong chátma, rang metma le, aram jatta. Ang ba bikhe ron jora pho suh suh mai nai le. Mai houhkhoi ma rem pho si ang kha le. Tui kangmo bung kharai ma rem pho si. Kosto le bipod nung si ou. Ching bu Dharmanagar jora. Ani bekhe ba no o sohnai ata taoh le. Rangkho poicha kha bu kroi. Ang aini bsa, aini bsai chaya chuhya yakoung khora hing pho ang abo bai nouhkhong kha tong kha, ang bodei khe se ong ya. Mai houhkhoi si. Ro se keha chu ye ma leing lagra nai. Ang chu si phai sa oro station tongnai rao thing yo. Rang khauchi suh de mai no saing ye tui pai nuhma khe na. Mai houhkhoi tui kang go. Ya, khauchi saing mai no saing mani gana tui kang tong. Mai ri mai no sa ye. Rachima suh khe pora nung si ou. Batang kang mi thini ha bo se ma nung ra nai. Bo nung jani mo le krai khaoh se snuh ang tha le tui se. Ra ne thoi na, tini thoi nai no. Hai koi. Taoh Dharmanagar wo souhphai ye training khaih dri na. O bo rinai bru kaing tongnaima broi ba, chini bru broi no khna le, bini thing se rang khauchi de mai no thanng sai mani gra nai ha, mai houhkhoi ni thoi khaoh nai ha. Taoh no training khaih ou. Ro mphang yaphang wo sa chouh tong mi. Ayong. He. Nini thing rang khauchi de mai no, mai houh khui thanng mi ang. Rang khauchi? Tao nung le spong phi thanng la. Ale nung no le sning di, sning di song tong le. Ma sning di, sning di khe. Mar ba le sning ya de, ar ba le sning di khe song tong le. Ma khe thanang mi ayong ba. Nung no sning di, sning di ma tong se ang. Ano mai houh khui tong ayong rang. Mai houh khui mi. O, nung bai bsala no bera khaih thanng ma broi sle koi. Ne? O hamya, mung de. Tao de ma klaimo si, nung ang no. Ang nini kreh se. Nung aphi asuh chouh khe ma no bera ye nung chol khaih thanngmo. Tao nung kmang phai mi ro wo. Ma brekhe souhphai phi tha la ro wo. Amo ang le aro souh ye, ang no le khachaih khe bu ye, bini no ha hoih ni himba ye khaihma phai sa amo ane. Mai pho ma chá ya mo, mai houh khui tong. Jut de chá ha, taoh le mma no sning yo de. Bsayouh asuh chouh khe ma no bera ye thanngmo. Bsayouh bsa khe thangphoi ni mai khalai khe ye. Bsayouh mkoih ni mutoi hiolmo bai bsayouh torma asuh to ha. Taoh da mung hi si nung ang no. Amo ang chá ya. Bsai no yakoung se hing nung peing ye bera khui nang thanngmo. Nung bera khaih thanngmo. Amo ang tong sa de mo. Bsayouh le thangphoi ni mai khalai ong ye se. Mkoih ni muhtoi se. Hiolmo thaohmai ya khe ong tong ong se le. Abo nung si de sikhlai. To de nung pherao phai nai. Ang ba le, nrao keni khasouhlai ye hamya lai ba hing ye se. Ang kai ni hing ye salai ye tingmo broi tong ou. Chini achaimo ni bsing yo chung. Khasouhlai ye, khatunglai ye, achaimo kaohlai thanng nai ang hing ye kai ni hing ye. Ja khe paimo tong ou aini bsala no. Arphuh nang keni sailai hahlai ba. Lalai nang stong hing yang le. Ping ye nang no kai msle khe nung no. Nung se yakoung hayang pho kau kroi ang mungsa kau song le boi hing ye nung se kasa phai yo. Amo ang no chaya ha, ang no khoma khe. Ai le dera ktor dera msa amo ang no khoma. Akhe no brouh le dera ou. Amo no pah chung souhkhaoh ye yapri se nai nang ou. Keha pho si bi ye phai ya, rung bi ye phai ya. Arphuh mma mpha ni kau khna ye, sasaoh ni kpal no khora ye, yakoung achai yang tong pho, ang lanai hing nung phai msle khe chini oba. Aro be betha kha chini le bkha dukho tong ou. Achouh phai di, ro achouh phai ra di. Ro bini ro suh ye kma kma khe anai gana nung no. Amo ang no le khachai khe, ro no ang thing yo phone bai khe sole ye, hing khe aro suh khe phai di, phai di hing ye phai ye, aro suh ang Kumarghat chi rao thanng ye, akhe train bai khe thanng Silchar, Ronjora thanng ye, bung bai pal khe Bangalore thanng ha, aro khe, tre khe aro suh khe, khachai khe bu ye, hing khe ang no being ti phan khe ba. Ang khe bung no khao ye, ting wo chui phai msa mo. Rang bo kho abo kroi mai houhkhoimo. Nougkha bai chung a ka mai ma chaya. O, ong khe ba thanng si na nini buju, ang ba thanng nai ha na. Amo ang no bo tinai da, amo ang ni tini. Tini, tini. Taoh le si ya, ang pho. Nini bsa ba lasonai de ha, laso de ha, nung no ba. Samai yang pho. Amo ane nang bai no tongnai je khe pha amo. Ane aini bsai no pha ang no laphi nai ha amo, ang no kro ha. Aini bsa no pha ang no palok nai ha amo. Nini bsa no nung no palok nai ha. Chung se bsa kosto khe palok ha si de si nung abo. Samai yang pho taoh le, nini bsai laso khe se laso nai. Mang la phai de ma nung no. Nini bsai se la nai. Tong de aro achouh sao ye. Ang tui rao tui bi ye khaing phai nai, tui la thanng no ang. Mai rao tui kho. Bo tui hi, hi. Bacha di, bacha di, bacha tui nung di. Wa, tui le kong le kong no. Ma ba khe tui ataro Bengaluru ba. Oma ye khe nung le. Chichiro de kau he abo si ya mi ye. Bini no khnamo le bor ongnai mani, bor khe man chichiro pho kau mi khna o bini rao no. Taoh se sang khakchangma khe bisi yo. Hamung bo do taoh le bo. Khakchangma khe ma tong de taoh le. Ma tong hamung. Lima rao youh ha. Amo ano mai se houhkhoi tong. Mai houhkhoi mi. Brekhe mai tongnai de kroi de siphi khonai ang pho. Taoh no chung pal souhphailai yo. Mai ma che ma bak chung a ka amo ane. Amo hing khe aini bsai khora le. Nini bsai khora? Tale nini bsai le khorang si ya? He amo, khorang si ya. Khorang si ya? Ma bikhe hamtha me amo. Hamtha na oba, ham khe ba ham ha na. Khorang si ya de khe bung le. He, khorang ya. O, taoh le khorang ya, hing ye sim ba ye nung lam chiphi tong de. Kau kroi amo, ang le khorang pho khorang ya pho lanai amo. Lanai nung chi. Skang pho nung bede kose mo sle. Yakung khorang pho amung sa pa sung pah boi pai ong se. Nung se kasa phai mi chini nouh wo. Amo abo ang kro tham se amo, ang no khoma khe di. Ang no dera ha khe ro bera khe nang ma amo. Buskang wo nung chung phi khe le bo de. Amo ang tre ong si ya, ang no bini bai nini choritro no le chung sni ou. Nini tongmung nini akol no le chung le sni ou. Ang le, ang sni ou, aini bsala bre khe na samai ya. Bung la khe bo la mai nai, bung le khe bo la ya no ong nai. Ang le samai ya bo le. Arpho nini tongmung akol nini choritro le chung le sni ha. Amo ang tre le aini tongmung akol lo slái pai na amo ang tre le ong si ya amo. Ang nang bai no kaham ma khe tongnai ha amo aini bsai. Aini bsai no la ye ang nouhkhong no khaphi nai ha amo. Ang le samai ya arpho, manglan bung ya. Nini bsai nung no la khe se, nung la mai nai. Kade. Nini tongmung slái ye nouhkhong khalai ni phi pho no, nini bsai ni sa se. Amo ane je khe pho nang bai no tongnai amo ane, tele ron le knoi thanng ya amo. Sarui yo se phai ra thou, dukan di tong ou, tini yo, bung phai phuh wo salai di. Nini tala nouhsing yo mai rao chánai khe. Karon ang phan thing yo 5 lakh, Sinus phan thing yo 3 lakh, Sisouh phan thing yo 4 lakh, Groinang phan thing yo 6 lakh, basu mai pai khe, aini amung no pho suk santi khe mai ha, aini bsa no lekha phrungma pho mai ha, ong gra ha suh khe. Ang le nouh souh khe amung no sa khna gra nai se ha. Bo dei khe no, mai no.